Uyku apnesi olan hastaların en büyük sorunu ne? Kilo verememek. Bunun aslında çok basit fizyopatolojik açıklamaları var. Şeker hastası değilsiniz. Ancak sizde muhakkak ve muhakkak insülin direnci oluşuyor ister istemez. Ya da işte derin uykuda o bizim reseptörlerimiz var. Onların boşalması gerekiyor. Yani dolayısıyla uyku apnesi, kilo uyku apnesi hepsi birbiriyle bağlantılı. Zaten uyku apnesi tedavi olduktan sonra sizin kilo vermeniz, diyet yapmanız, insülin direnciniz, o reseptörler, NAD reseptörleri hepsi olması gereken düzeye gelecek ve sizin yani o ideal kilonuza geleceksiniz bir şekilde. Dolayısıyla uyku apnesiyle kilonun aslında direkt ilgisi var. Yani çok zayıf hastalarda da görüyoruz uyku apnesini ama sizin için konuşuyorum. Uyku apneniz tedavi olduktan sonra kilo ile ilgili sorunlarınız da ortadan kalkabilir. kalkabilir tabii ki destekle.